Sekretáriu Estadu Terras no Propriedades seidauk hala'o servisu tuir lei haruka, tanba Ministru Justisa seidauk delega kompeténsia. Sekretáriu de Estadu Terras no Propriedades, Jaime Xavier Lopes, antes ne'e simu ona kompeténsia própria ne'ebé delega husi ministru anteriór, maibé hafoin Ministru Justisa atuál simu pose, seidauk hatún fali despaxu ida hodi delega kompeténsia ba Sekretáriu Estadu refere, hodi hala'o servisu atu kontrola propriedade Estadu. Jaime Xavier Lopes haktuir to'o agora nia kontinua hein Ministru Justisa atu delega fali kompeténsia ne'e tuir lei haruka, hodi bele hala'o fali nia kompeténsia. Iha tempu badak, nia atu delega ha'u-nia kompeténsia ne'e mai, para hodi bele hala'o ha'u-nia knaar ne'e. Ida-ne'e mós ha'u hein hela. Ha'u hein hela bainhira mak nia delega mai tanba iha nia hasai despaxu ida ba diretór, nia sita mós iha despaxu ne'e artigu 3. Ida primeiru ko'alia kona-ba kompeténsia ne'ebé maka lei orgániku nonu governu nia hakerek. Ida númeru 17 ne'e, artigu 18 ne'e, ne'ebé mak nia foti tiha kompeténsia ne'ebé maka kualkér lei fó ba ha'u, nia foti, ida númeru 19 ne'e, dehan katak delegasaun kompeténsia ne'ebé maka ministru anteriór fó, kuandu nia tomada de pose, delegasaun ne'e kaduka tiha ona. Tanba ne'e maka agora daudaun ne'e ita-nia rekerente sira be halo kontratu arrendamentu ba propriedade Estadu nian, hodi hatama reseitas ba Estadu ne'e, buat hotu iha ministru nia liman. Ne'ebé atu ema bele hatene, komunidade sira bele hatene katak karik ema atu ko'alia kona-ba ema-nia propriedade ne'ebé maka ema rende ho Estadu. Agora daudaun ne'e ministru foti tiha ha'u-nia kompeténsia ne'ebé imi bá diretamente ba ministru. Ha'u sei hein hela nia ko'alia ona iha entrevista ne'ebé imi halo ho nia, katak iha tempu badak ne'e nia atu fó, ha'u hein hela. Bainhira nia fó ona, quer dizer katak ha'u bele hala'o ona knaar loos ona. Tanba agora daudaun ne'e ha'u só konta de'it iha gabinete ne'e, maibé planu ne'ebé mak halo, ha'u sempre ko'alia mós ho dirijente sira hotu, para atu ezekuta planu 2025 ne'e tuir ne'ebé mak sira halo ona. Kona-ba, por ezemplu, ida boot liu ne'e mak ita fó sertidaun ou sertifikadu ba ema ne'ebé nia rai privadu, ne'ebé uluk SNC foti dadus, ne'ebé la iha problema. Iha tempu badak, governu tau osan ona para atu bele fó sertidaun ou ba ema ne'ebé maka rai la iha problema ne'e atu fó ba sira. Iha tempu badak, iha 2025 ne'e. Antes ne'e, iha semana hirak liubá, Ministru Justisa hateten, tempu badak sei delega kompeténsia ba Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, hodi bele haree hikas problema sira hanesan arrendamentu, rejistu prediál no sertifikadu ba rai. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu mós konsiente katak Terras no Propriedade sei menus rekursu umanu, tanba ne'e nia husu atu rekruta tan tékniku hodi destaka iha munisípiu sira, hodi haree propriedade Estadu nian ne'ebé mak bele fó reseita ba Estadu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.